Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енрен тӑватӑ пӗрлешӳ хутшӑнать. Раҫҫейри чи вӑйлӑ предприятисен куравӗ Мускавра иртет. Пултаруллӑ ачасене тупма пулӑшӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа ачасемпе ҫамрӑксен «Медиавзлет» фестивальне хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Вырӑс драма театрӗнче театр почти ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку пулӑма тӗнчипе паллӑ ҫыравҫӑ Жюль Верн ҫуралнӑранпа 195 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе паян Красноармейски тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл Тракри вӑтам шкула ҫитрӗ, ачасене вӗри апат тивӗҫтерес ыйтӑва муниципаллӑ тӑрӑхра мӗнле татса панине тӗрӗслерӗ. Красноармейски тӑрӑхӗнче аутсорсинг мелӗпе усӑ курса ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем Чӑвашпотребсоюза хӑйсен таварне сутаҫҫӗ. Унтан ҫак пӗрлешӳ чӗр тавара пахалӑх тӗлӗшӗнчен тӗрӗслесе шкул апатлантармӑшсене ярса парать. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкулти музейпа, аталану лапамӗпе паллашрӗ. Шкул ачисем унта 2019-мӗш ҫултанпа хӑйсен технологи, математика, информатика тата ытти енпе аталантарма пултараҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх юхӑмӗ те кунта пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӑй илет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Красноармейски муниципаллӑ округра пулнӑ май тата мӗнле объектра пулса курни ҫинчен пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех курма пултаратӑр. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн перекетлӗ технологисемпе усӑ курса Чӑваш Енри чылай поликлиникӑра медицина пулӑшӑвӗ палӑрмаллах лайӑхланнӑ. Шупашкар хулин иккӗмӗш больницине те ырлӑх ҫитнӗ. Сыватмӑшри ҫӗнӗлӗхсемпе Елизавета Цветкова паллаштарать. Ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта инфекци сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та сыватмӑшри процедура пӳлӗмне тепӗр вырӑна куҫарнӑ. Ку тухтӑрсемшӗн те, больницӑна килекенсемшӗн те меллӗ. Капитальный ремонт туса ирттерчӗҫ. Капитальный ремонт хыҫҫӑн пирӗн поликлиникӑра питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеме, ӗҫ вырӑнӗсем те питӗ удобный. Кӗтекен ҫынсен вӑхӑчӗсем те кӗскелчӗҫ. Вӗсем халь ҫырӑнма, процедурӑсене юн сдавать тума, кунӗпех сдавать тума пултараҫҫӗ иртен пуҫласа каҫченех. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем электронный записпе усӑ кураҫҫӗ. Ремонт хыҫҫӑн инвалидсене те удобнӑрах пулчӗ. Вӗсене валли туалет туса панӑ. Вӗсемшӗн уҫӑ регистратура та пур. Вӗсем коляскӑсемпе пыма пултараҫҫӗ. Куҫса ҫӳреме кӑмӑллӑ лифт ӗҫлет вӗсем валли. Пациентсем электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑнни те тухтӑрсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Ҫӗнӗлӗхсене перекетлӗ технологисемпе усӑ курса тунӑ. Эп ку больницӑна 20 ҫул ҫӳретӗп. Ку больницӑра как бы малтан тоже хитреччӗ, но халь тата илемлетсе пӗтернӗ. Ҫутӑ, таса, ҫӳреме питӗ лайӑх. Ҫынсам сахалтарах халь записьсем тунине пула. Малтан ҫынсем питӗ нумай ҫӳретчӗҫ. Халь те ҫӳреҫ, но записе пула, запись урлӑ ӗнтӗ ҫын сахалтарах. Вӑхӑта килен те кӗрен те тухан. Килсе ҫӳреме питӗ лайӑх. Мана питӗ килӗшет. Таса, хитре. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн перекетлӗ технологисемпе усӑ курса ӗҫлени кунпа кӑна вӗҫленмест-ха. Ҫитес вӑхӑтра хулан иккӗмӗш больницинче навигаци тытӑмне тӑвас ӗҫе вӗҫлемелле. Ку е вӑл пӳлӗме ҫитме пулӑшакан паллӑсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫак информацие хӑвӑртрах тупма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре коммуналлӑ тӳлевсем ӳсрӗҫ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче республикӑра пурӑнакансем ҫӗнӗ квитанцисем илчӗҫ. Хутсене тишкерсен вӗсен чылай ыйту ҫуралнӑ. Вӗсене уҫӑмлатма ҫынсем регион ӗҫне тимлекен центра ҫырусем яраҫҫӗ. 2023 ҫул пуҫламӑшӗнче пуҫласа пирӗн центра ЖКХ тарифӗсем пирки 25 ыйту килнӗ. Ҫынсене коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли тарифӗ ӳсни хумхантарать. Ытларах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче пурӑнакансенчен ҫырусем килеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансене квитанцисем чӑнах та пӑшӑрхантараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен пӗр хут вырӑнне 7-8 хут килет. Пӗр тӳлев хутне кӗртессине халӗ федераци шайӗнче тишкереҫҫӗ. Ӑшӑшӑн та Чӑваш Енре пурӑнакансем расна тӳлеҫҫӗ. Ку пӑрӑхсем юхӑннипе, вӗсен вӑрӑмӑшӗпе тата ытти сӑлтавпа ҫыхӑннӑ-мӗн. Электроэнергипе усӑ курнӑшӑн сахалтарах тӳлес тесен ятарлӑ тариф суйламалла. Унпа килӗшӳллӗн кӑнтӑрла ҫутӑ хаклӑрах, каҫпа тата ҫӗрле йӳнӗрех пулать. Электроэнергипе усӑ курнӑшӑн хулара пурӑнакансем 33 пус ытларах кӑларса хураҫҫӗ. Пӗр киловатт сехетшӗн 4 тенкӗ те 5 пус тӳлеҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем вара 24 пус ытларах, 2 тенкӗ те 84 пус тӳлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикинче хаксем 9 процент ӳснӗ. Республикӑра пурӑнакансен чылай ыйту пулнипе Чӑваш Ен конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова тата Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков регион ӗҫне тимлекен центрта тӳрӗ эфира тухрӗҫ, республикӑра пурӑнакансен тӗрлӗ ыйтӑвне хуравларӗҫ. Социаллӑ контракт халӑха чухӑнлӑхран кӑлармалли, ҫав вӑхӑтрах ҫынна харпӑр хӑй ҫине ӗҫлеме, ҫемьесен тупӑш шайне ӳстерме май паракан пулӑшу мелӗ пулса тӑрать. Республикӑра ку программа 2020-мӗш ҫултан пурнӑҫланать. Социаллӑ контракт ку пулӑшӑвӑн витӗмӗ те курӑнать, вӑл ҫемьене чухӑнлӑх шайӗнчен тухма пулӑшать. Социаллӑ контракт пулӑшнипе 2024-мӗш ҫул тӗлне 12 пине яхӑн сахал тупӑшлӑ ҫемьесен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма пултарӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ усӑ курса унӑн ырӑ витӗмне чылай ҫемье туйса илме пултарнӑ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул ҫеҫ республикӑра 3300 ытла социаллӑ контракт ҫирӗплетнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе халӑха ӗҫе вырнаҫтарнӑ, услам ӗҫне пуҫарса яма пулӑшнӑ, харпӑр хӑй хушма хуҫалӑха аталантарма тӗрев панӑ. Ытти тӗревпе танлаштарсан ку пулӑшу урӑхларах. Сахал тупӑшлӑ ҫемьене укҫа уйӑрнисӗр пуҫне малалла аталанма май туса параҫҫӗ. Социаллӑ контракт тӑвиччен ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, услам ӗҫне пуҫаракансене патшалӑх 350 пин тенкӗпе тивӗҫтерет, хушма хуҫалӑх тытса паракансем вара 200 пин тенкӗ патшалӑх тӗревне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫӳҫ касакан, чӗрне илемлетекен, бухгалтер, юрист, социаллӑ контракт ҫыракансем тӗрлӗ профессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ку тӗреве илес тесен вырӑнти социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмне пымалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. «Медиа-взлет» регионсен хушшинче иртекен фестивале хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансен шучӗ кунсеренех ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк корреспондентсен заявкисене йышӑнаҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Верендеев ячӗллӗ Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче вӗренекенсем те фестивальтен айккинче юласшӑн мар. Тӳресене вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗн темиҫе енӗпе тӗлӗнтересшӗн. Верендеев ячӗллӗ Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче кунсеренех тӗрлӗ уяв, тӗл пулу пулса иртет. Вӗсене хаҫат-журналта, социаллӑ сетьсенче ҫутатса тӑракансем ҫамрӑк журналистсем. Мал ӗмӗтлӗ ачасен пур ҫӗре те ҫитмелле. Хальхинче те вӗсем Раҫҫейри ачасемпе ҫамрӑксен пӗрремӗшсен юхӑмӗ уйрӑма уҫнӑ ҫӗрте фото тата видео ӳкереҫҫӗ. Ҫак пулӑм нарӑс уйӑхӗнче тухакан «Школьная пора» хаҫата пуянлатӗ. Юнкорсем ҫӗнӗ номере уйрӑмах кӑсӑклӑ тӑвасшӑн. Шӑп та лӑп нарӑс тата юлашки икӗ уйӑхра тухнӑ кӑларӑмсене пултарулӑх ушкӑнӗ «Медиа-взлет» фестивале ярса парасшӑн. Эпир ҫак кружокра илемлӗ чӑвашла калаҫма вӗренетпӗр, ҫырма, ушкӑнпа ӗҫлетпӗр. «Медиа-взлет» фестивале эпир тӑрӑшсах хатӗрленетпӗр. Малла тухас килет. Ҫӗнӗ ачасемпе паллашас килет. Ҫамрӑк корреспондентсен кружокӗ шкулта 2007-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Малтанхи хаҫатсене хальхипе танлаштарсан ҫӗрпе пӗлӗт евӗрех тейӗн. Ачасемпе вӗсен ертӳҫи яланах шыравра. Вӗсем кунран-кун аталанса, хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем пурте ӗнтӗ вӗсем социаллӑ сетьсенче лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫавӑнта пирӗн кӑларӑмсене курма, пирӗн заметкӑсене вулама, эпир калӑпланӑ видеоматериала пӑхма меллӗрех те. Страницӑна юлашки вӑхӑтра эпир тӗрлӗ видеоматериалпа тултаратпӑр. Ачасем, паллах, видеоматериала пӑхма юратаҫҫӗ, вӗсене ку интереслӗрех те. Нумайӑшӗ вулама юратмаҫҫӗ тен, ҫавӑнпа видеоматериал пӑхни, тен, вӗсене тыткӑнлӗ те. Социаллӑ сетьре ушкӑн йӗркелени ачасене «Медиа-взлет» фестивалӗн тепӗр номинацийӗнче хутшӑнма май туса панӑ. Анчах онлайн-пӗрлешӗве хальлӗхе сахалрах ҫын ҫырӑннӑ. Конкурса хутшӑнас тесен вара вӗсен шучӗ 500-тен кая мар пулмалла. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе ҫамрӑк журналистсем хӑйне евӗрлӗ контент тума тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗн вӑл санӑн шырав отрячӗ? Шырав отрячӗ маншӑн вӑл пурнӑҫ. Мӑн Сӗнтӗр ачисен пысӑк ӗмӗт пур. Фестивальте мала тухса парнесем ҫӗнсе илсе вӗсем шкулта хальхи йышши пысӑк медиа-центр йӗркелесшӗн. Муркаш тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Нарӑс уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен Раҫҫейре апат-ҫимӗҫпе ӗҫлекен, тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракан предприятисем хӑйсен таварӗсемпе Мускавра иртнӗ Продэкспо куравра паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енрен те унта тӑватӑ пӗрлешӳ хутшӑнать. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие республикӑра, ҫӗршывра, Хӗвел тухӑҫ Европӑра та пӗлеҫҫӗ. Ҫакна Продэкспо курав уҫҫӑн ҫирӗплетсе парать. Камчаткӑран пуҫласа Калининград таранах Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен продукцине сутаҫҫӗ, производство калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ, технологи хӑватне вӑйлатаҫҫӗ. Чикӗ леш енчи ҫӗршывсем те хапӑлласах чӑваш таварне туянасшӑн. Кӑпӑклӑ сӑра, квас, тутлӑ пылак ҫимӗҫ, техӗмлӗ юр-вар, кӑпӑшка ҫӑкӑр Мускавра иртекен куравра Чӑваш Енри предприятисен сентрисем патӗнче ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Питӗ пысӑк выставка. Ку выставкӑра пӗтӗм продукцине кӑтартса панӑ хӑйсен предприятисем. Питӗ нумай тӗрлӗ сырсем, какайсем, ытти продукцийӗсем, крупасем те питӗ нумай. Тепӗр ҫул ҫакӑн пек пире приглашать тусассӑн эпир хамӑр продукцине кӑларакан кӗрпесене кӑларма тӑрӑшатпӑр обязательно. Чӑваш Республикинчи ытти предприяти те малашне пысӑк ҫак курава хутшӑнса хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов. Вырӑс драма театрӗнче театр почти ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку пулӑма тӗнчипе паллӑ ҫыравҫӑ Жюль Верн ҫуралнӑранпа 195 ҫул ҫитнине халалланӑ. Франци писательне сума суса конвертпа открытка кун ҫути курнӑ. Театр почтипе пӗрремӗш хут Раҫҫейре, Чӑваш Республикин тӗп хулинче Жюль Верн 195 ҫул тултарнӑ ятпа хатӗрленӗ кӑларӑмпа паллаштарчӗҫ. Унта почта конверчӗ, карточка, марка тата виҫӗ енлӗ йывӑҫ марка кӗрет. Паян вырӑс драма театрӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулса иртрӗ. Жюль Верн 195 ҫул тултарнӑ ячӗпе ятарласа йӗркеленӗ мероприяти. Жюль Верн пултарулӑхӗ пурне те ачаранах паллӑ. Сӑмахран, «Дети капитана Гранта», «Вокруг света за 80 дней», «220 тысяч лье под водой» тата ытти те. Чӑваш Республикин правительстви пулӑшнипе 2023-2024 ҫулсенче Пӗтӗм Раҫҫейри Жюль Верн ячӗллӗ ҫул ҫӳревсен фестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Жюль Верн 195 ҫул тултарнӑ ятпа проект авторӗ Валерий Сушков каланӑ тӑрӑх, ҫыравҫӑн паллӑ романӗсем Раҫҫейпе Франци ҫӗршывӗсене ҫывӑхлатаҫҫӗ. Сӑмахран, вӑл Жюль Вернӑн кӗҫӗн мӑнукӗпе Жан Вернпа туслӑ. Вӑл Чӑваш Республикипе видеоҫыхӑну мелӗпе тухрӗ. Чӑваш Енре те Жюль Вернӑн хайлавӗсене кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул вырӑс драма театрӗ «Вокруг света за 80 дней» роман тӑрӑх спектакль лартма хатӗрленет. Премьерӑна ҫыравҫӑн кӗҫӗн мӑнукне Жан Верна та чӗнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.